Ma ccà, ccà, non si lascia. No, c'ha già dato ieri, non lo voglio bene a chisto. Grazie, Grazie. Mi dice otto nomi animali mascolo. Corvo, uccello, capretto, pesce, tartaruga, elefante e cane. Elefante. Femmina, otto nomi animali Mosca, Aspetta, piano piano. mosca, giraffa, tartaruga, cicciuvettola, capretta, elefanta e cane, e capra, e cana. Amore, Cane è mascolo però. Cana, a buttare la femmina. Eh. Mo mi dice a metà e metà, dieci nomi animali a metà e metà. Mosca, tartaruga, Piano giraffa, piano. elefanta, pesce, cicciuvittolo, uccello, pesce, elefanta. Avete fatto? Sette nomi i sigarette che fumo, sette nomi. Ma Bormi, Rizzi, Steffiedo, Regina, Diana, e Messi e Steffiedo Blu. Mo mi dice sette nomi i sigarette mascolo e te abbiamo fatto. Mascolo però. Me, Diana, Mabbo, Diano, Maboro, Cestefiedo, Meritto, e Messo e Regina, Regina, E femmina. Regino. Na tu? Ma buon russo, mazzi, good. Allora, ne... Domani non mangi. Cinque nomi i città mascola. Genova, Campobasso, Milano, Catanzaro, Bologna e Filacuso. Siracuso. Na? Caserto, Maddalone. Ah, Questo è il mestiere. Ma se Solo Comorro, un poco Comorro, una scena di Comorro. quando stai in un stai in una campana, insieme a stare americano che parla, parla. Non capivo niente. In un treno tu macelli, ti metti la capo e cosce e braccia, e tu parli pizzi pizzi. E per tu me ne sa arriva a benzina tu me. Perché non sta a salvare? Arriva a benzina tu mezzo. Non ne mi sono dovuto mettere la benzina. C'è un ce ne sa. La benzina tu mezzo. Non capivo. Ciao, ciao.